iɛeddan, kul ass yettali wass. Diɣen, ciṭ lqahwa, après n igerwajen, après ciṭuḥ n ccɣel akked yemma. Toujours, toujours la même chose, ulac akk acu ibeddlen, ulac ajdid, ulac. Tirga, tirga, seddaw tsumta kan. Ulac yeɛni targit n ṣṣeḥ akka ad truḥeḍ, ad truḥeḍ ɣef yiman-im, ad tḥewṣeḍ neɣ. Ulac ajdid. Mačči d tagi d tamɛict i ttmennin medden, ah, tixer-taɣ, ah, tixer-taɣ, ah. Tagi d tamɛict. A xti, tamɛict n ṣṣeḥ. Mi ara d-tekkreḍ akkagi, ad d-tafeḍ ṭṭabla ters-d. L'hôtel 5 étoiles. Medden akk ad kem-id-ssikiden akka, atan. Win txeddmeḍ akka. Ad kem-id-ttfuṭin irkelli les journalistes et tout, ma teqqareḍ akka. Txeddmeḍ akka. Ma d agla d tagi, tagi mačči d tamɛict tagi. Tamɛict n bessif i s-qqaren medden. Mais bon, akka ciṭuḥ ad lseɣ lqecc, ad ffɣeɣ. Ad ɛiceɣ ciṭuḥ, mais mačči d tuffɣa n ṣṣeḥ. Ad ruḥeɣ kan ar lbusṭa, d aya. Ruḥeɣ ar lbusṭa.